Пӑр саракан пурнӑҫра питех сайра тӗл пулакан профессисенчен пӗри, анчах вӗсен хӑйсен уявӗ те пур иккен. Кӑрлачӑн 16-мӗшӗнче пӑр саракансем професси кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Шӑпах ҫавӑн чухне пӑр лапамӗсем тумалли ятарлӑ машина хута янӑ-мӗн. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкарти пӑр саракансене уявпа саламларӗ тата ҫак кӑткӑс та кӑсӑклӑ професси вӑрттӑнлӑхӗсене тишкерчӗ. Иван Свиридовӑн ӗҫӗ тӑххӑрта техникӑна тӗрӗсленинчен, пӑр ҫине тухма хатӗрленнинчен пуҫланать. Хоккей выляма кӑмӑллакансемпе эрешлесе ярӑнма юратакансем валли кашнине расна пӑр кирлӗ иккен. Пӗрремӗшӗсем хытӑ, теприсем ҫемҫе пӑра килӗштереҫҫӗ иккен. Ҫакна шута илсе ӗҫе йӗркелеме тӑрӑшать те Иван Свиридов. Пӑр саракан машина штурвалӗ умне вара кӗтмен ҫӗртен ларнӑ вӑл. Унтанпа 10 ҫул иртнине сисмерӗм те тет. Ӗҫне юратнӑран кунтах ҫывӑрма юлни те пулнӑ. Просто оказался без работы. Ӗҫсӗр тӑрса юлтӑм эп. Ывӑл хоккейла выляма ҫӳретчӗ. Пӗррехинче унта пӑр саракан ҫын кирлӗ тесе каларӗҫ. Эп вара кайса пӑхас терӗм. Ӗҫлесе кайрӑм. Хамӑн ӗҫ питӗ килӗшет. Ирхине ачасем киличчен пӑра хатӗрлесе хумалла. Тренировкӑсем пынӑ чухне те, тӑхтав вӑхӑтӗнче те ятарлӑ техника ӗҫе пикенет. 60 градуслӑ вӗри шывпа 10 минут хушшинче пӑра якатса тухмалла тата 5 минут хытасса кӗтмелле. Вӗри шыв сивӗ пӑра ирӗлтерсе ерипен шӑнса ҫыпӑҫӑнма пулӑшать. Кун каҫа пӑр саракан 10-12 хутчен тухать унта. Хоккей вӑййине пӑхса киленнӗ е конькипе ярӑннӑ чухне, паллах, пӑр саракансем ҫинчен аса та илместӗн. Вӗсем пулмасан вара ҫакнашкал илеме те курайман пулӑттӑмӑр. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Юлия Важенина, Андрей Шоклев.